En esta fecha de 1850 nace en Santiago de Cuba el médico y patriota general de división del Ejército Libertador, José Lacret Morlot. Combatió en la Guerra de los 10 Años y la Guerra Necesaria. Fue ayudante de campo del general Antonio Maceo, participando junto a él en la protesta de Baraguá. El médico revolucionario y político cubano José Ramón Machado Ventura nace el 26 de octubre de 1930. Participó de forma activa y destacada en la lucha contra la dictadura y en la Sierra Maestra. Al triunfar la revolución, cumplió importantes responsabilidades, entre ellas ministro de Salud Pública. Es fundador del Partido Comunista de Cuba, formando parte de su Comité Central desde la misma Constitución. La cantante Eva de la Caridad Griñán González nace en el barrio de Los Hoyos, Santiago de Cuba, este día de 1946. Poseía un amplio y variado repertorio desde el bolero y el son hasta la guaracha. Durante su trayectoria artística fue ganadora de diversos premios, siendo muy recordada el primer premio en el Festival de la Canción Pacho Alonso in Memoriam con la obra Ofrenda Lírica. Un día como hoy de 1959, durante un acto de masas en protesta de las agresiones provenientes del territorio estadounidense, el comandante en jefe Fidel Castro llamó a los trabajadores y campesinos a formar las milicias nacionales revolucionarias con el objetivo de que los humildes tomaran en sus manos las armas para defender las conquistas. El 26 de octubre de 1924, nace en la ciudad de Santa Clara Eduardo Richard Egues Martínez, flautista y arreglista que alcanzó gran popularidad en nuestro país después de haberse integrado en 1953 a la Orquesta Aragón, agrupación donde estuvo durante varios años. De sus obras musicales destacan los títulos Sabrosona, Bombón Chá y El Bodeguero, que gozaron de fama entre el público y son prueba fehaciente de su calidad y sensibilidad. El gran maestro internacional de ajedrez cubano y tricampeón nacional Guillermo García González fallece en La Habana este día de 1990. Tomó parte en 7 Olimpiadas y se mantuvo como primer tablero de la selección cubana hasta 1982. Sus datos estadísticos en Olimpiadas reflejan un amplio balance positivo de 32 triunfos, 20 derrotas y 38 tablas.